Santa Lucia non effettua servizio viaggiatori in partenza.